Wi tid i d-ittwalin TQ5, mazal ad ken-tawi s udmawen i ken-issefraḥen, ad ken-issefraḥen si Tmazɣa tameqqraḥant. Tikkelt-a nuɣal alamma d Lmerruk. Lmerruk, yella yiwen umeɣnas akkenni, ameɣnas aneɣmas, militant journaliste. Aṭas i t-id-yettwalin deg uẓeṭṭa n tmetti, aṭas i t-itabaɛen, ok, ixeddem di tilivizyu n tmaziɣt n Lmerruk, TV8. Akken daɣen ixdem yiwet n tallit, wigad i yettabaɛen akk acu iḍerrun di Libya, di tilivizyu n tmaziɣt n Libya, Ibraren, anwa ur nessin ara Ibraren i d-ibanen di tazwara-nni kan, iseggasen mi kan yeɣli Qeddafi, maca s usḥassef ameqqran i nwala belli Ibraren ur telli ara akka tura. Waki d Ḥemmu Ḥesnawi, mmi-s n Casablanca, uma iniɣ azul fell-ak a Ḥemmu. Azul a Racid, azul i yakk wid aɣ-d-ittwalin anda ma llan deg umaḍal. I wakken ad tfehmem d anwa-t Ḥemmu Ḥesnawi, ad nruḥ ad nawi taḥawact n kra n tedwilin akked yisallen i d-yettak di tilivizyu n tmaziɣt n Lmerruk, akken daɣen i kra i d-yefka yakan deg tilivizyu n tmaziɣt n Libya, Ibraren. Walit-tt-id, ad nuɣal ɣur-wen. Azul ay aytma d yesma, i tiklit yaḍnin ɣer tseddit tamaynut n uɣawas n unẓar lliɣ nettmiggir akud imalas, had izwilen i gis-illan imilas-ad. Taẓit n Lmeɣrib d Tunes darat n usberrek n Ben Beṭṭuc ɣer lqimma n Tigat. Imaziɣen asfuglan s wass amaḍlan n ucnyal amaziɣ. Abuksur n Afɣanistan Nasrat Ḥaqbarist isti ad imettel Lmeɣrib ɣ imzazalen-nnes. Tamaɣt n ineɣmasen n Lǧazira ger Faysal Qasim d Ḥafiḍ Derraji. Azul fell-awen i tiklit yaḍnin. Imeẓran d tmeẓratin n tilivizyu n tamaziɣt, mani ma teǧǧam, ansuf yis-wen di texrast nneɣni n uɣawas-nkum Tamawayt n tsuta, aɣawas-nneɣ d-iwin nnhar-a neɣ ass-a ad nessen aṭas n tmesrayin xtaysi yeǧǧan di teɣremt neɣ tamdint n Lḥusima. Qqimet akid-neɣ u ṭraḥet iman. Mass Ferḥat, azul fell-ak. Azul. Azul, Mass Ferḥat, tella deg-neɣ. Azul, Imaziɣen, kan ma llan. Aytma d yesma, berkat did-neɣ tseddit tamaynut n uɣawas n unẓar, lliɣ ad nẓer iɣmisen n imalas-ad, had izwalen-nsen. Tamettant n tgellidt n Briṭanya Elizabeth tis snat. Taṛaɛayt n lmafya n imeksawen ɣ tefrawt n Lmulud. Imaɣen ger tarabbut neɣ tanamurt n tkurt n uḍar n Iɛerrimen d tin n Dzayer. Ultras n Imaziɣen ar tessimɣur tamagit s tiffu amaynu s tutlayt tamaziɣt. Azul. Temmut tgellidt n Briṭanya Elizabeth tis snat, tizi lliɣ tlkem ɣ leɛmer n 96 n useggas, ikkus adɣar-nnes yiwes Charles Ligan ɣilad agellid amaynu n Briṭanya d tamunt neɣ Littiḥad n Commonwealth. Twalam-d Ḥemmu Ḥesnawi. Aseqsi kan amezwaru akken i xeddmeɣ yal tikkelt a Ḥemmu, ur yebɣi ad d-tiniḍ d anwa-t Ḥemmu Ḥesnawi. Ḥemmu Ḥesnawi yiwen seg Imaziɣen n umaḍal n Tmazɣa, memmi-s n Tafrawt, deg le sud n Lmerruk, tura lliɣ di Casablanca, zedɣeɣ di Casablanca, xeddmeɣ dagi di Casablanca. Xeddmeɣ, amek tennit, deg yiger n usmal neɣ asneɣmes. Xeddmeɣ yiwet l'émission n patrimoine, tigemmi n Lmerruk merra, kkiɣ lliɣ membre n lcongrès amaziɣ, lliɣ le vice-président n lcongrès amaziɣ deg Lmerruk. Tura lliɣ deg l'organisation Izerfan, lliɣ d le président n l'organisation Izerfan danita dagi deg Lmerruk. Lliɣ le président n, as-ttinin, المركز الإعلامي، المركز المغربي للإعلام الأمازيغي، le Centre marocain de l'information amazigh. Mass Ḥemmu, keččini, yiwet n tallit txedmeḍ Ibraren TV di Libya, a wi yufan ad teḥkuḍ tirmit neɣ l'expérience-inek, amek i d-tusa, amek i truḥeḍ txedmeḍ ɣur-sen din? Mi ara k-iniɣ, l'expérience telha. Ssneɣ deg-s aṭas n tɣawsiwin, n iskin di Libya, ssneɣ aṭas n imeddukal. Nxeddem deg la chaîne, amek tennit, Ibraren. Ibraren d yiwet n la chaîne n ass n Imaziɣen merra deg umaḍal, n Imaziɣen, nnagan Imaziɣen n Libya, dat ma iḍer udabu n Lqeddafi. Xeddmeɣ akid-sen yiwet l'expérience yelhan, yecnan aṭas. Acku tuǧǧa-yi ad msawaḍeɣ akked Imaziɣen merra, mani ma llan, deg Tmazɣa. Kkiɣ la ttgeɣ yiwet l'émission, qqaren-as, neɣ d isem-nnes, Awal i Tmazɣa, Awal i Tmazɣa s live deg la télévision. Ttmeslayeɣ ak d medden merra deg umaḍal, deg Tmazɣa. Ttmeslayeɣ akked Iqbayliyen, akked Icawiyen, akked Imẓabiyen, akked Isusiyen, akked Irifiyen, akked Ayt Laṭlas, akked merra Imaziɣen, mani ma llan deg Tmazɣa. Yili akked umeddakel-inu Ɛumar, netta d Atwargi. Atwargi yettmeslay akked Imaziɣen n Twarg. Nessawal ɣef tmukrisin neɣ tilufa yellan ɣur Imaziɣen merra mani ma llan. Mmeslayeɣ akked yudan neɣ d midden imeqqranen deg umaḍal n Tmazɣa. Mmeslayeɣ akked Ferḥat Mhenni, mmeslayeɣ akked Kamal Ddin Fexxar, ad t-yerḥem Rebbi, mmeslayeɣ akked yudan nneɣni, Salim Yezzay, aṭas n midden, giɣ akid-sen lḥiwarat f temsalin yellan deg lweqt-nni, deg lawan-nni, gant neɣ llant temsalayin neɣ timukrisin neɣ tilufa yellan deg lweqt-nni, am taluft n Ɣerdaya, am taluft matalan n Iqbayliyen-nni, nna ixessen ad ilin s timanit-nsen. Akka, akka, ur d-yessefham Ḥemmu, d win, am TQ5, d win yettɛaraḍen ad iẓẓu tiqenṭyar, ad ibnu tiqenṭyar, neɣ assaɣen gar Imaziɣen anda ma ttidiren, axaṭer d winna kan i d azekka-nneɣ, akka i t-id-neqqar yal tikkelt di TQ5, d ulaqrar, azekka ad nebnu Tamazɣa-nneɣ, i wakken ahat ad tili, ad d-yas wass, ad tili, c'est un acteur, c'est pas un enjeu, akken i l'avenir, neɣ akken i bɣan akka tura, nuɣal c'est un acteur majeur dans la géostratégie mondiale, deg tagéostratégie tamaḍlant, nesɛa awal-nneɣ, i wakken ad naweḍ s annect-nni, ilaq ad nebnu tiqenṭyar gar-aneɣ, i wakken ad nessaɣ issaɣen gar-aneɣ, d acu akka i ixeddem Ḥemmu Ḥesnawi. Uqbel ad nkemmel yid-s, ferneɣ-d yiwen akkenni, agzul, abruy kan, s yiwen n reportage iɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ, acku mačči ur yelli ara aṭas ma i d-iheddren fell-as, tamhersa taɛutmanit neɣ taturkit di Tefriqt Ugafa, le colonialisme turc en Afrique du Nord. D yiwen n reportage nekkini iɛǧeb-iyi mliḥ, mliḥ, acku akka i t-id-nniɣ, mačči aṭas i d-iḥekkun ɣef tallit-nni n Iɛutmaniyen di Tmazɣa, Tafriqt Ugafa. Ixdem-d yiwen n reportage s wazal-is, ad tzemrem ad tafem di tiliẓri n Ḥemmu Ḥesnawi, yellan di YouTube, walit-tt-id. Iɛutman, kusen akk timizar n imineg d ugezzum meqqoren ɣ Uṛuppa, ur illi ma d-ibidden ɣ wudem-nsen d udefrir-nsen. Ḍerrent akk tmizar n yill amellal agrakal ɣ ufus-nsen. Lekmen-d iẓlem-d n Ifriqya. Amẓen Miṣr, aseggas n 1515. Dzayer, aseggas n 1575. Libya, aseggas n 1551. Tunes, aseggas n 1564. Taɣwaɣt n Iɛutman d tukksa n ikalen ur tbidd twat tamazirt n umur n wakuc. Mac ifeḍ 75 yucka-d ubariq ikkaten iɛutmen, tlkem tɣelɣalt-nnes agellid-nsen ɣ lasitana. Adefrir n iɛutmen isfeṭṭu adefrir n iseɛdiyen, ɣ imenɣi ameggaru lli bbin afus n iɛutmen, igettmi i twargiwin-nsen ɣ ad kecmen tamazirt n umur n Wakuc. Tamazirt-ad lli gan yat tmazirt ibidden i iɛutmaniyen ɣ umeggerḍ, terẓa adefrir-nsen. Ur terẓin iseɛdiyen meqqar ittwanɣa ugellid-nsen. Ula issiwet tnmaddiwin iɛutmen n iserdasen d wuzzal. Mamnek as ẓḍaren iseɛdiyen ad sbidden tawargit n iɛutmen? Iseɛdiyen d ayt waṭas. Atan twalam-d abruy-agi, tzemrem akka i t-id-nniɣ, ad truḥem ar umaṭṭaf n tilivizyu n Ḥemmu Ḥesnawi di YouTube, ad tettwalim akken ikemmel ɣef usentel-agi, bɣiɣ ad seqsiɣ Ḥemmu, ad s-iniɣ i wakken, i wacu tamhersa taɛutmanit taṭurkit tekcem-d yal tamurt n Tefriqt Ugafa n Tmazɣa, ḥaca Lmerruk kan ur tekcim ara. Acu, ur yufan ad d-tiniḍ i wacu, a Ḥemmu? Nitni d iɛutmaniyen, usan-d, gan la colonisation i tmura n Imaziɣen, swa g la Tunisie neɣ la Libye neɣ g Dzayer, mi ur iwiḍen ara ad adfen i tmurt n Lmerruk, di lfatra neɣ wakud n Iseɛdiyen, nitni lli llan ṭṭfen tamurt n Lmerruk danita. Iseɛdiyen gan tizemmar-nsen ḥma ad ǧǧen Iɛutmaniyen ad ur adfen ara i tmurt-nneɣ, i tmurt n Lmerruk. D ilaq ad nessen, Iseɛdiyen nitni d Isusiyen, kkan di tmurt n Sus, ṭṭfen Lmerruk neɣ Lmeɣrib yekmel di lmaḥuḍ-nsen. Gan tizemmar ḥma ad, neɣ bac ad ur adfen, ma mi ttinin Iɛutmaniyen i tmurt-nneɣ, ukan zemren nitni ad rren Iɛutmaniyen, ad teqqim tmurt-nneɣ ur ttudfen ara Iturkiyen, am timura yaḍen, am Dzayer, am la Tunisie, am la Libye, tanita di ixṣa nessen belli tamurt n Lmerruk ɣer-s iẓuran imeqqranen g umezruy, tagelda tusa-d si imezwura, si Buxus neɣ Bukus, ar Yuba wis sin, ar igeldan n Imaziɣen n yellan, teqqim tigelda g tmurt n Lmerruk ar ass-a, walayenni ttextalafent lmaraḥil jar, ingar tigelda n Imaziɣen, tigelda n ad yusan, tiru tageldit n Lmerruk tezmer ad taweḍ awd nettat ad tissen s tutlayt neɣ tamagit tamaziɣt di tmurt-nneɣ, g la constitution neɣ ddustur n 2011, tuɣal tmaziɣt d tutlayt tunṣibt deg tmurt-nneɣ. Ḥemmu, tura, tanemmirt-ik ɣef tiririt-agi-inek, maca tura sɛiɣ yiwen usteqsi ɣef wayen d amiran, amiran d ayen iḍerrun akka tura, l'actualité. Nwala-d ussan-agi tiselbi, i tikkelt tis snat, tiselbi n Izzayriyen, n Lmarukiyen d Itunsiyen ittekkin di teqbuct n Waɛraben n football, n ddabex uḍar, daɣen la finale, ki taggara-agi, d Lmerruk d Lezzayer. Yiwen ur yesli yis, yukan ur d-yuli ara umennuɣ-nni di Wehran, maca mi d-yella umennuɣ di Wehran, tuɣal Lezzayer d Lmerruk, surtout Lezzayer d taḍsa, i wacu? Acku mbwaten dinna ɣef ulac, yeɛni, ɣef ulac i mbwaten, yeɛni, deux équipes soi-disant appartenant au monde amazigh qui jouent la Coupe arabe, c'est déjà, c'est une folie. C'est comme si, bon, il y a quelque chose qui ne va pas, Ḥemmu. Wi yufan ad d-tiniḍ d acu d tamuɣli-inek ɣef temlilit-agi i d-yellan gar Lezzayer d Lmerruk pour la Coupe arabe. Amek tessneḍ, Mass Racid, nekkni n Imaziɣen ur nesteɛtaraf ara s win ami ttinin la COP arabe neɣ ljamiɛa lɛarabiya, ur nesteɛṛef ara s les ressemblants-agi, nekkni ad neqqim d Imaziɣen, da nessawal, da nessemnid iman-nneɣ i yudan neɣ midden nneɣni n umaḍal, nella d Imaziɣen, da neqqim d Imaziɣen. Zemreɣ ad iniɣ ur yi-yeɛjib ara ad walaɣ Imaziɣen ttennuɣen jar-asen, swa deg wayen yeḍran jar aytmaten-nneɣ, matalan, Imaziɣen n Dzayer, deg umennuɣ-agi n la coupe arabe, nekkni ur nesteɛṛef ara s la coupe-agi. Ur nezmir ara ad nini belli agraw neɣ aseqqim neɣ timlilit n ljamiɛa lɛarabiya tezmer ad aɣ-tefk nnataij neɣ tiɣawsiwin yelhan i Yimaziɣen am mani ma llan. Nekkni ur nesteɛṛef ara s ljamiɛa lɛarabiya. Ra nettini, nekkni n Imaziɣen ixess ad nessen is nella di tmura-nneɣ, ur nelli ara d aɛraben, ur nelli ara d aɛraben. Zemreɣ ad iniɣ, a Mass Racid, twalaɣ Imaziɣen mfaraqen jar-asen s tmucuha-agi n teggen iduba n Tmazɣa, swa di Lmerruk, swa di Dzayer. Ixess Imaziɣen ad amnen, ad ssen akal-agi d win Imaziɣen. Ur telli ara yiwet n ddawla qqaren-as matalan Ljumhuriya Lɛarabiya Ṣṣeḥrawiya neɣ Ljumhuriya neɣ Polisario as-tgen. Ljumhuriya-agi ur telli deg umezruy. Yeɛni akal-a ixess ad idewwel i Yimaziɣen, ad iqqim win Imaziɣen. Ur nezmir ara ad nefk akal-a i Waɛraben ad deg-s gin ddewla-nsen, ad nesteɛṛef nekkni s lwaqiɛ ixess Bumedyan ad tig, neɣ Jamal Ɛebd Nnaṣer, neɣ Lqeddafi, neɣ wiyaḍ, nna igan lmu'assasa-ya n Polisario. Nekkni ur nesteɛṛef ara s Polisario, parce que ur nezmir ara ad nna ur llin d amdan. Nekkni d amdan, am nekkni d imdanen, Isusiyen d imdanen, Irifiyen d imdanen, Iqbayliyen d imdanen, walakin ur nezmir ara ad nenna ma llan d aɛraben. Nekkni xessen ad gin iman-nsen d aɛraben. Yeɛni xessen ad awin tamurt n wiyaḍ, n Imaziɣen, tamurt-a n Ṣṣeḥra, n amuttinin n Ṣṣeḥra Lɣerbiya, d ic n ṭṭerf seg tmura n Imaziɣen. Yeɛni Imaziɣen swa mani ma llan, di Leqbayel, di Dzayer, di Mẓab, di Ccawiya, di Libya, di tmura yaḍ n Imaziɣen, swa diaspora, ur ixess ara ad ǧǧen Aɛraben-a ad gen ddula-nsen. Tuha ad teqqim d taluft tameqqrant jar Imaziɣen. Ixess Imaziɣen ad amnen bi anna Ṣṣeḥra-ya nettat d tin Imerrukiyen. D tin Imerrukiyen, li'anna s waẓar-nnes, s ttarix-nnes, d ij ugzum neɣ d ij yiwen ṭṭerf n tmura n Imaziɣen. Ur nezmir ara ad nsand neɣ ad nɛawen i Waɛraben di lxitabat-nsen. Twalaɣ aṭas n Imaziɣen, matalan, di Dzayer, llan akked d wawal, matalan, n nniḍam, neɣ adabu n Dzayer, d lɛesker n Dzayer, qqar Ljumhuriya Ṣṣeḥrawiya, neɣ Lpolisario, ixess ad gen ddula-nsen, ad gen ddula Waɛraben, ad neqbel, matalan, nekkni Imaziɣen ad gen, oui, Lpolisario, ddawla ad tili s isem n Ljumhuriya Lɛarabiya Ṣṣeḥrawiya, ta taluft, ma neqbel ta, yeɛni, ur ɣur-neɣ lmabadi, ur ɣur-neɣ les principes, ur ɣur-neɣ amezruy, ur ɣur-neɣ akal. Yeɛni akal-a, win d-yusan, izmer ad yili d win-nnes. Ifransisen, lemmi d-usan, neɣ Iɛutmanen, nna f nsawel deg reportage, neɣ lmusteɛmirin, nna yekkan deg Camal Ifriqya, ttafen lejdud-nneɣ mmaɣen neɣ nnuɣen ḥma neɣ bac ad ṭṭfen tilelli-nsen, ad teqqim tmurt-nneɣ d wakal-nneɣ i yumdanen-nnes, i Yimaziɣen. Uha, lli ntnuɣ xif-s nekni n Imaziɣen di tmurt n Lmerruk, ur nexs ara lǧumhuriya-agi n Waɛraben, n Lpolisario, ad tili d tawargit n Imaziɣen. Nekni nessen, nettat ad teqqim tawargit n udabu n Dzayer, ad teqqim tawargit n Waɛraben igan Lpolisario, mais ur nezmir ara ad njustifi Imaziɣen nna yakkan afus i teswingimin neɣ lafkar neɣ les idées n Waɛraben, ḥma ad ilint, ad ẓunent, ad bḍunt akal n Imaziɣen. Ur neqbil ara awal-agi, ad neqqim nekni ad neqqar neɣ ad nettini ṣṣeḥra neɣ d tanezruft neɣ d tiniri nna yellan af yill n l'Atlantique, nettat d akal n Imerrukiyen, ad deg-s qqimen Imerrukiyen. Ixess Imaziɣen merra deg umaḍal ad ssen la plupart n midden yellan deg ṣṣeḥra lɣerbiya, nna mi ttinin nettni ṣṣeḥra lɣerbiya, entre parenthèses, la plupart n midden-s d Imaziɣen. D Imaziɣen, ur nezmir ara ad ten-nefk i yiwet terbaɛt n medden n udabu n Dzayer d Muɛemmer Lqeddafi d wiyaḍ nna yettdeɛɛamen lɛuruba, tarabbut-a, tin n Polisario, ur nezmir ara ad nefk ameslay n medden merra i izedɣen di ṣṣeḥra, s-nniɣ, la plupart-nsen d Imaziɣen, ad ṭṭfen wi, ad ssiwlen, ad ttmeslayen, ad ttinin awal ur yellin xef medden-a nna izedɣen di ṣṣeḥra. Ṣṣeḥra ad teqqim ṣṣeḥra tamerrukit, xsen Waɛraben neɣ ur xsen. Akka, tagi d tamuɣli n Ḥemmu Ḥesnawi ɣef wayen, aseqsi yella-d ɣef temlilit n ddabex uḍar neɣ n lfutbol i d-yellan gar Lezzayer d Lmerruk, anda nnuɣen di Wehran ɣef tebbuct n Waɛraben, ɣas ulamma nitni akal-nneɣ mačči d Aɛraben, maca awal ilḥa, yewweḍ alamma d temsalt n Polisario, neɣ ayen umi teqqar Lezzayer tagduda taɛrabt n ṣṣeḥra tamagdant. Ḥemmu yenna-k, ulamek ad nesɛa une république di Tmazɣa d taɛrabt. Annect-agi urǧin yella deg umezruy, ur d-yettili ara. Tagi d tamuɣli n Ḥemmu Ḥesnawi. Nekkni nesmenyaf yukan ad yili yiwen ahat i yellan di tektiwin n udabu azzayri, i wakken ad iruḥ ar TQ5, yettmeslay tamaziɣt am Ḥemmu, ad ɣ-d-yessefhem iwacu Lezzayer tebɣa tagduda taɛrabt taṣeḥrawit di Tefriqt Ugafa. Akka kan nusa taggara, Ḥemmu, ma yella win i tebɣa ad t-id-ternuḍ, kra isental i k-id-steqsaɣ fell-asen, ad d-tiniḍ awal-ik aneggaru. Mass Racid, xseɣ, neɣ bɣiɣ ad iniɣ, Imaziɣen ixess ad ḥadren iman-nsen, ad ssen taluft n l'identité teqqim, ur tkemmil ara. Xas waqal, matalan, Lezzayer, neɣ adabu n Lezzayer, iɛtaref s tmaziɣt, yesteɛref s tmaziɣt comme une langue officielle, neɣ Lmerruk yeɛtaref s tmaziɣt comme une langue officielle, mi neqqim deg umennuɣ n imezwura, ur nettwala ara tamaziɣt ɛla arḍ lwaqiɛ, ur nettwala ara tlella, la deg likulat, la deg idɣaren nneɣni. Xseɣ ad rniɣ, llant aṭas n trubba, matalan, di Lmerruk, neɣ di Dzayer, swa la JSK, swa Lḥasaniya, swa tirubba yaḍen, ttcaraken di la coupe-agi n Waɛraben, ur nxess ara nekkni ad nesbayan iman-nneɣ is neqbel lwaqiɛa nna xsen Waɛraben ad deg-s, ad deg-s nili. Nekkni ixess ad neqqim s l'identité-nneɣ, s tmagit-nneɣ, amek aɣ-d-ǧǧan imezwura, xseɣ ad iniɣ, matalan, almi matalan ssawleɣ ɣef Polisario, taluft-nnes jar Lmerruk d Dzayer, xseɣ ad rniɣ, matalan, Iqbayliyen ɣer-sen azref-nsen, ɣer-sen azref-nsen deg ddula-nsen, acku nettni d Imaziɣen llan deg wakal-nsen. Ayt Uẓawad, matalan, ɣur-sen lḥeqq ad gen ddula-nsen, acku nettni llan deg wakal-nsen. Walakin ur nezmir ara ad nesteɛtaref s ljumhuriya lɛarabiya ṣṣeḥrawiya, nnas d-usan medden-nneɣni berra n wakal n tmurt-nneɣ, xsen ad deg-s gin ddula-nsen. Yeɛni l'identité, nettat ay yakkan, neɣ d ay yettucen i medden, neɣ d i yudan ad gin winna xsen ad t-gin di tmura-nsen. Akka, akka, tagi d timuɣliwin n Ḥemmu Ḥesnawi, yellan d aneɣmas, d ameɣnas di Lmerruk, yekkaten ɣef tmaziɣt. Nusa-d ar taggara, nebɣa kan tili d taḥawact tamecṭuḥt, maca ma yella ilaq ad nuɣal ɣur-s i kra isental nniḍen, s lferḥ ameqqran, ad s-iniɣ i Ḥemmu Ḥesnawi, tanemmirt-ik. Tanemmirt-nnek a Mass Racid, tanemmirt i medden merra, wid aɣ-d-ittwalin anda ma llan. Ma d kenwi, d kennemti d-iqqimen yid-neɣ, ad d-iniɣ qqimet di talwit.